Ballon d'Or updates. Ranking. Podium. Lionel Messi. Podium. Lionel Messi. Urayimuhaye. Lionel Messi. Naburi kizi. Nta kibura azahita ava mu Messi hari icyo yakoze muri Amerika. Nta kibura nyine azaba. Podium batatu. Nta kibura Lamine Yamal ahita ajya kuri podium. Direct. cyane Lamine Yamal yahita yicara. Lamine gutwara shampiyona Espagne gatwara igikombe cy'isi sava. Direct kandi afite ibitego 16 na assist 11 muri shampiyona mu kiro 28. Ntabwo twiyeretse nabwo. Igitego kimwe. Lamine arakubwira ati yo kwiyereka nibiki. ngewe igikombe cyageze ari imibare bivuga ari myinshi gusa niyo byagenda bite niyo batsindwa kuri finale. Podium yawe Messi Lamine. Niyo batsindwa kuri finale uyu mwaka. Messi azaba umukinnyi w'irushanwa. Messi saro wabitekerezaho kabiri. Umuntu wamuchallenge yaba ari Rodri. Ariko nafata Messi ngiye. Ariko Messi byamaze kurana. Niyo yatsindwa kuri finale azaba ari umukinnyi w'irushanwa. Pe aza icyo cyo rwose akiryamyeho n'umukinnyi w'umutoya w'umwaka w'irushanwa. Lamine Yamal ntazabangamira abantu. Pau Kubarisi umukinnyi w'umwana w'irushanwa. Ni Pau Kubarisi tukatabara Lamine. Aragumana na Lamine wa. Umwana Lamine rwose. Nubwo yahawe za man of the match ni. Ongeremo ya Angre dukunda kuvuga muri football. Mu defense agaragara gake. Ya nyine ariko ngiye ndi kukubwira ibyo ndi kubona ngiye ntabwo ndi FIFA. Pau Kubarisi niwe yagakuriye ko ari umwana mwiza w'irushanwa. Kubera ko Lamine amaze kuba homme de match rozinga. Pau Kubarisi nta nari umwana w'abandi nta nari ngafite muri inshuro ebyiri. Lamine ni inshuro ebyiri. Okay urakoze cyane. Urumva Lamine ashobora kuza. Ashobora kuyimufatana akaba umukinnyi muto y'irushanwa ariko Mbappe azaguma ari top scorer. Lamine ni inshuro ebyiri n'ibyo. Mbappe na Messi bazakigabana. Aribyo bwa assist ntizita zindura ibintu. Mbappe ashobora kandi Mbappe aratsinda bibiri abongereza. Mbappe twibagirwaga ko agifite indi match we. Mbappe azatsinda abongereza rwose. Nanjye sinzi impamvu nari inyobye numvaga nta yindi match. Mbappe aratera bibiri abongereza. Ubwo fasha podium ya Lamine Messi. Lamine Yamal. Messi yatwaye igikombe cy'isi yaba yayitwaye. Muri match wagitwara ku cyumweru wese. Aratwara Ballon d'Or. Yitwaye nta bizakomeza bigire. Lamine nta kintu yasunika. Taye ni gitwara hazakomeza aho modeba. Nsingubeshye. Espagne nta mufavori ifite muri iki gihe. Espagne nta mufavori wa Ballon d'Or ifite kireka niba heka Lamine Yamal. Lamine bamuheka gitwaye. Gose. Bamuheka gitwaye. Ku gitego kimwe. Bamuheka. Kireka yatsinze bibiri finale. Cyagatsinda igitego kimwe ndagitanga igitego gitanga noze. Ariko ese Lamine Yamal ni wadesize match y'Abafaransa buri. Ni igitego yatsinze gitsinze Saudi Arabia. Match y'Abafaransa ntago ari yepe ni iriya Mediane na Pedro Porro. Na Lamine Yamal nibyo batwaye igikombe cy'isi byagorana. None Ballon d'Or Argentine datwara igikombe cy'isi izasubira mu muhanda. Kandi nanone uko rega nkwereke Lamine Yamal nibyo yaba yatwaye igikombe cy'isi numvikana. Ariko stili za Champions League ziracyarimo kandi cyaba kimeze igikombe cy'isi yatwaye ni iki muri igikombe cy'isi Espagne yatwaye nanone 2010 se ibyarangiye Ballon d'Or igiye kwa Messi nanone barayitanze kwa Messi ariko mbona ngiye Espagne n'amaburaburizo ugiye gusunika basunikane. Fabian Ruiz nta kintu ari arosone kwasunika Lamine kuko nafite champion imbere mu gihugu yaba yihuse. Ariko hari abandi bari muri Espagne bafite none na Champions League. Fabian Ruiz se wenyine buri harya niwe wenyine uri uretse ko nabagize umwaka y'umvune. Nariko nyine ariko zino match zidecisive ari gayiceje Pedro aragaragaye kuva muri kimwe cya kane kirangiye yiceje Pedro no match zidecisive ariko ntago wa Ballon d'Or. Ngiye no mundi still ariko ku bitego amaze ariko ndarika ageze mu bitego 60 nta muntu no mwaka nubwo nta Champions League yenda yatwaye yasubira mu muhanda. Hariya Champions Ballon d'Or izatongwa ryari 24 London azaba ku musoko wa mbere. Bazarebera kuki bazareba uwo mwaka wose anese cyangwa 8 kugeza mbekisi kine influence kanze ngurebe. Ariko ni Espagne igitwara bizazamo Madrid.
ubundi zo Messi we ntago maze gukora imibare yamuhisha Ballon d'Or yindi. ahubwo se Messi ntago atwara mu cyise arwo gatinzamo. Yeko bwanjye Ballon d'Or nanone ndabona Messi akiri. Oya Messi kugeza kuri isaha ntabwo yaburamo. Ari na favori, ari na favori. Yakinye igikombe cy'isi cyamuhisha Ballon d'Or. Atwaye igikombe cy'isi no gutekereza kabisa. Nta yahita bigaruka mu muhanda. Kuko baharike none nk'ubu reka ngwe nk'urundi rugero rushoboka. Messi ntarusha Mbappe ni kimwe ni bibiri muri all time. Mbappe afite bitandatu. Oya Messi afite all time muri bya bitego 21 Messi afite. Mbappe ari kwibinga ku 19. Mbappe afite sinde bang. Yaje abura bitanu ngace kuri afite 19. 19. Yego 19. Dufate nk'urugero Mbappe abaye top scorer y'iki gikombe. Azi ko Mbappe ari top scorer usibye ko atatwaye igikombe ntabwo wayimuha. Atwaye imbere sha. Ariko nawe kuri podium yazazamo. Uzi impamvu? Mbappe no mwaka abaye top scorer y'igikombe cy'isi. Azaye na top scorer wa Champions League na Champion ya La Liga. Muri batatu nanone ashobora kuzabara. Bazafata kuva tariki ya mbere kwezi kwa munano mwaka ushize. Tugeza kuri 31 z'ukwezi kwa karindwi ejo bundi. Yego. Urumva nyine ni championa irimo n'iki gikombe cy'isi. Ibyo rero mvuga. Mbappe abaye top scorer y'iki gikombe cy'isi akageza nk'ibitego 10. Yarabaye top scorer Champions League na Champion. Nta gikombe kirimo nagenda. Stili no muri Ballon d'Or azaba ari muri batatu. Ntabwo namuha Ballon d'Or. Ariko ashobora kuzamo. Azaba ari muri batatu. Ubu ntekereza nk'uko bivuze ni Messi, Lamine, Mbappe. Ebo bantu bane. Harimo batatu bazaba bari muri podium. Niko nanjye bitekereza rwose. Songira ngo nibyo ngibyo. Dembele mwihorere. Atsinze hat-trick abongereza. Akageza ibitego 8 mu gikombe cy'isi. Afite bitanu. Akageza ibitego 8 mu gikombe cy'isi. Champion. Afite Ligue 1. Nawe ariko se ko cyutumwirengagiza. Areganisha niwe ufite Ballon d'Or heruka. Ko dusiga Michael Rize ntacyo yakoze. Gomana. Mbere mu gihugu yarakoze anatwara championa. Assist nyinshi. Iyi Ballon d'Or ni Espagne yitwara. Nimuzayimbazaho rwose. Bizabikomeye kumenye uwo Argentina n'ikimanika ni izabaruca kwirega batekereza kurandi. Espagne ni yitwara bizabigoranye. Ko Lamine Yamal cyo kora Lamine Yamal decisive match. Agafata nka Argentina akayikubitamo nk'igitego kimwe cya decisive cya nyuma. Cyaga kubita kimwe cy'abakamukuraho amapenalty ari uyoboye umukino. Kandi Naheri Monena cyangwa Tagliafico rwose. Ni Tagliafico ni iki? Igihari Argentine ayitsinze abigizemo uruhare. Lamine Yamal bazamwihere n'ubundi azaba kuri 19 afite imyaka 19 yambaye 19. So ni ibyo ngibyo mu isaha